Madrid es una ciudad de sol y de cielos azules. Pero a veces, el cielo cambia de color sin avisar. Y en ese cambio, aprendemos palabras nuevas y sentimos emociones verdaderas. El sol brilla con fuerza en el cielo de la mañana. La calle está llena de gente. Los turistas caminan por la Gran Vía. Los niños juegan en el Parque del Retiro. El cielo es azul y claro. No hay nubes. El aire es cálido. El verano está presente en cada rincón de la ciudad. Los madrileños pasean con camisetas ligeras. Algunos llevan gafas de sol. Otros toman helados en las terrazas. La ciudad respira calor. Pero de repente, todo cambia. El viento sopla con más fuerza. Las hojas de los árboles se mueven rápido. El cielo azul desaparece. Unas nubes grises aparecen por el horizonte. Son nubes grandes y oscuras. El viento empuja las nubes hacia el centro de Madrid. La luz del sol se esconde. La calle se vuelve gris. La gente mira hacia arriba. Alguien dice que está lloviendo. Primero caen unas gotas pequeñas. Las gotas tocan el suelo con suavidad, pero el suelo se moja poco a poco. La lluvia aumenta. Ahora llueve con más intensidad. Es un aguacero veraniego. La lluvia golpea el asfalto con fuerza. El pavimento se transforma en un espejo de agua. Los charcos crecen en cada esquina. La gente corre para buscar refugio. Algunos entran en tiendas. Otros se esconden bajo los balcones de hierro. Yo también necesito un lugar seco. Necesito protección, necesito un sitio cálido. Decido buscar una cafetería cercana. El agua moja mis zapatos. La lluvia cae sobre mi cabeza. Camino con prisa. Busco una puerta abierta. Busco luz interior. Busco tranquilidad. Encuentro una cafetería pequeña. La puerta es de madera oscura. Empujo la puerta con cuidado. Entro en el local. El sonido de la calle cambia. La lluvia ahora suena lejana. El ambiente es cálido. El aire huele a café recién hecho. Una campanilla suena sobre la puerta. La dueña del café me mira. Ella sonríe con amabilidad. Yo sonrío también. Digo buenas tardes. Ella responde con la misma frase. El local tiene pocas mesas. Las mesas son de madera clara. Las sillas son cómodas. Elijo una silla cerca de la ventana. Me siento en la silla. Dejo mi bolso en el suelo. Saco mi paraguas. El paraguas está mojado. Lo dejo junto a la puerta. Me quito la chaqueta. La cuelgo en el respaldo de la silla. Miro alrededor. Hay lámparas pequeñas en las paredes. La luz es amarilla y suave. Hay cuadros con paisajes españoles. Un reloj antiguo marca la hora. La dueña se acerca a mi mesa. Pregunta qué deseo tomar. Yo pido un café con leche. Ella asiente con la cabeza. Se dirige hacia la barra. Prepara el café con movimientos lentos. El vapor del café sube hacia el techo. El olor es delicioso. Ella trae el café con leche en una taza blanca. La taza está caliente. Pongo las manos alrededor de la taza. Siento el calor en mis dedos. El café tiene un dibujo hecho con leche. Es una flor pequeña. Bebo un sorbo. El sabor es suave y dulce. Me relajo en la silla. Miro por la ventana. La lluvia sigue cayendo fuera. Pero yo estoy a salvo. Yo estoy en mi refugio. Desde mi mesa observo la calle. Veo a muchas personas. Veo a una mujer con un paraguas rojo. Ella camina con prisa. El viento mueve su falda. Veo a un hombre con un perro. El perro está mojado. El hombre tira de la correa. Buscan un lugar seco. Veo a dos jóvenes bajo un balcón. Ellos se ríen. El agua cae a centímetros de sus cabezas.
Veo a un ciclista con capa de lluvia. Pedalea con dificultad. Las ruedas levantan agua de los charcos. Veo a una familia completa. El padre lleva a un niño en brazos. La madre sostiene otro paraguas. Todos corren juntos. La arquitectura de Madrid cambia con la lluvia. Las fachadas de granito se oscurecen. El color gris se vuelve más intenso. Las ventanas reflejan las gotas. Los balcones de hierro forjado brillan con el agua. Las macetas en las ventanas reciben la lluvia. Las flores se mojan con el agua del cielo. Los adoquines de las calles pequeñas brillan. Cada piedra tiene un reflejo nuevo. La ciudad parece un cuadro. Los colores son diferentes. El rojo de los paraguas contrasta con el gris del cielo. El amarillo de las luces de las tiendas calienta la vista. El verde de los árboles se vuelve más vivo. Todo es más intenso. Todo es más real. Yo dejo de mirar solo con los ojos. Ahora siento la escena con todo mi cuerpo. Mi respiración es lenta. Mi mente está tranquila. No tengo prisa, no tengo estrés. Solo tengo esta ventana, solo tengo esta lluvia, solo tengo este momento de paz. Escucho el sonido de la lluvia. Las gotas golpean el cristal de la ventana. Hacen un ritmo suave. Hacen un ritmo constante. Escucho atentamente. Plink, plink, plink. Es como una canción pequeña. Es como un tambor de agua. Repito las palabras en voz baja. Digo lluvia. Digo gota. Digo cristal. Digo sonido. Mi voz es suave. Nadie me escucha, solo yo practico. Solo yo aprendo. Relaciono las palabras con las sensaciones. La lluvia es fresca. El café es caliente. La silla es cómoda. La ventana es transparente. El refugio es seguro. Mi cuerpo está relajado. Mis hombros bajan de tensión. Mi espalda descansa en el respaldo. Cierro los ojos por un momento. Respiro hondo. Respiro despacio. El aire huele a café y a madera. Siento paz. Siento tranquilidad. Siento que el español fluye con la lluvia. Cada palabra es una gota. Cada frase es un charco de significado. No necesito libros ahora. No necesito gramática compleja. Solo necesito estar aquí. Solo necesito sentir y nombrar. Abro los ojos. La dueña del café limpia una mesa. Ella tararea una canción. La canción es suave. La canción es melódica. Yo sonrío. Ella me devuelve la sonrisa. Este es el aprendizaje real. Este es el español que se siente. Este es el español que se vive. Sé que la lluvia va a parar. Sé que el sol va a volver. Pero ahora, este momento es perfecto. Este momento es mío. Este momento es de aprendizaje y de calma. De repente, la luz cambia. Un rayo de sol atraviesa las nubes. El rayo es dorado y cálido. Toca la plaza mayor a lo lejos. Toca las torres de las iglesias. El cielo gris se rompe en pedazos. Las nubes se abren. El azul vuelve a aparecer. La lluvia disminuye. Las gotas caen más despacio. Luego, la lluvia se detiene. El silencio llega poco a poco. Los pájaros cantan de nuevo. La gente sale de los refugios. Los paraguas se cierran, las chaquetas se abrochan. La ciudad respira aliviada. Yo termino mi café con leche. Pago en la caja. Digo gracias a la dueña. Ella dice hasta luego. Recojo mi paraguas, recojo mi bolso, recojo mi chaqueta. Empujo la puerta de madera. Salgo a la calle. El aire es fresco. El aire huele a tierra mojada. Las calles empedradas están limpias.
Las piedras brillan con el sol. Los charcos reflejan el cielo azul. Voy a pasear por el centro. Voy a caminar por la plaza mayor. Voy a ver la ciudad con luz nueva. El sol calienta mi piel. El sol seca el agua de mis hombros. Todo es diferente. Todo es nuevo. El español que aprendí hoy es real. Las palabras de la lluvia son mías. Las palabras del refugio son mías. Las palabras del café son mías. Encontré belleza en el aguacero. Encontré progreso en la tormenta. Encontré español en cada gota. Madrid brilla de nuevo. Y yo brillo con ella. Si te gustó esta historia, suscríbete al canal. Activa la campana para recibir los vídeos nuevos. Déjanos un comentario. Cuéntanos cómo es la lluvia en tu ciudad. Cuéntanos qué palabras nuevas aprendiste hoy. Tu opinión es importante para nosotros. Nos ayudas a crecer. Nos ayudas a crear más historias. Gracias por ver este video. Gracias por aprender español con nosotros. Nos vemos en el próximo relato. Hasta pronto.